lašinius, kad žiūrėkit ir daus dramas. Осындай керемен сәттен кейін, ана мен баланың махаббатына кейін, арада 18 жыл өтеп, 18 жыл өткен соң, анасы төсек тартып, аты жаман аурумен ауырып қалады. Сондағы анасының баласына айтқан сөзі. Тамашамыз. Ама, анашым бәрі дұрыс ба? Ама, ауыр отқан жоқ па? Мам, мүмкін жедел шара шақырам. Жақсы ма? Дәрігердің қажеті жоқ. Сен мына ауру анаңа қараймын деп шаршаған боларсың. Сен одан да маған күтуші жалдасаршы. Мам, олай айтпашы. Мам, бұл әңгімені талай қозғатып, олай айтпашы. Өзің мен 9 ай бақтың, өзің өсірдің, 3-4 жыл мені түннің ұйқыңды бөліп маған қарадың, жалаяқтарымды ауыстырған кезде де, махаббатыммен ауыстырдың ғой, маған еш еркеген жоқсың ба, олай айтпа. Мен бәрін сен үшін істеймін, мама. Мама, бүгін жедел жәрі шақтым қазір, мама, тоқташы, мама. Алло, жедел жәрдем, тезірек келіңіздерші. Абайдаңлы, Абылайхан көшесінің қиылысы. 45-ші қадер, 45-ші үй, 15-ші пәтер тез, сіз келіңізді шөлінем. Анашым, өшім, мама. Мен болам одады сен мен тұнда. Мама, олай өтпашы. Өмір болған соң, өлімнен қашылмайсың, балам. Мама, айтпашы олай. Егер мен отнеге атанып келіп жетсем, балам, сенің аманатыңда ешкім жоқ. Сен өзім жалғыз өсірдім, бақтым. Енді өз бетінше өмірсің, балам. Олай өтпашы, мама. Анашым. Сен әлі қанаттатпаған сарауылы осы балапан секіртісі балам. Алдыңнан әлі талай қиындықтар шығады балам. Ойлайпа. Анашым, анашым, сен үшін айындайды балам. Мама, ойлайпашы, мама. Бастысы адамгершілікті сақта балам. Бай болсаң тасыма, кете болсаң жасыма балам. Қанағат бол, тәубет, жақсыл жасыл балам. Мама, ойлайпашы. Мама, тыңдашы мен? Мама, мама. Бері қарашы, мама. Мама, тыңдашы мен. Мама. Жедерлерім тезірік кесілген ашы. Мама. Мама, тыңдашы мен. Мама. Мама, кетпеші, мама. Анашым, тыңдашы мен. Мама, мама, дайым. Мен қалай тасып кетесі, мама. Мама, тыңдашы мен. Екеміз бәрін бірге істеп, барлық қиын заттардың бәрін бірге істеп, сөз шетіп бай, мама. Мама, бері қарашы. Мама. Үңғатшы ба, мама, бұлтанды, құзымды еркелесі мені, мама. Мама, сен маған айтпеш едің бой. Болашақта сенің балларыңа, өзімін немерелермен сені бақытап, сенің әкенің ұландай деп айтан деп едің бой, мама. Мама, бері қарашы өтінем, мама. Үңғатшы, мама, мама. Мама, мен сенсіз қалай өмір сүрем. Менің сенен басқа ешкім жоқ қой, мама. Мама, бері қарашы, мама. Өмір, неменеге сонша мені қынайсың? Осы мені жалғыз заманның айырдың ба? Мама, бері қарашы, анашы. Мама, жалғыз мені, мама, құш бол. Рахмет, рахмет, құрметті достар. Менің сіздерге айтқым келгені, өмірде ең қымбат, өздеріңіз білесіздер, өздеріңіздің әке шешелеріңіз, анаңыз, яғни әкелеріңіз, және де өздеріңіздің туған бауырларыңыз, соларды әр екеулеріңіз, барлықтарыңыз бірге болған уақытты бірге бағалаңыздар. Олар ертең бар, бүгін жоқ деген сияқты. Ешқашан. Мамаларыңызды, әкелеріңізді, бауырларыңызды ешқашан ренішпеңіздер. Менің тақырыбым анаға пара жоқ. Мен сіздерге осыны ең қымбат адамды сыйлаңыздар деп айтқым келеді. Барлықтарыңызға рахмет.